E toi o wholofa ma whatalofa atu tātou a inga nei vaenga o le uli. Glory, hallelujah. O le whaawina ne o tātou po kalame ai maino e Mamao le ala. E wa foi le Yele toa. tātou au nganga e mesi foi o tātou po kalame ia uli taitasi. Ia le ua masase lua toi malisunga to ina ia le Yele toa. Ia lo ngafupea si o tātou to mawhi au. Yele li. Nisi foi o tōtua ngia le malfia. Ia lo malanga toi moteli sa la fai man tō ia lau talo. Heleli. Na whatalo whātu tātou ainga i lungo o penga te whailangi. I le suafa manu malo ke riso malo le soifonu. Ia malo foi leu sau tu te mawhai wale nei aso leo tātou. La laa mai foi vai ainga mai tau mafo neo uli. Malo le whātua malo le whalau. Malo foi le ngā lulua i so stu te maso se whai walo tau whenga iai. Ia mavi ia peo le tua whaftai a tamailan wha malolonga. Whamai atu fōi o lo whapenaora maulunga pēr wha malolonga le tua le ngata le au whainga luenga pia le tua. Ai ane o tātou tua asina sina i so se mota mo so se laua whaatalo whatu. Le tua. Le whangaloina le tele male ano noa i o tātou whainga paanga po tātou sponsors. Ia o lo anga le nei mai fōi tātou au onanga awale. Pitola aulea i le ngafa ma le tātou rent o le tātou wifi. Ia tulanga umalawa. Ia wai le olpawa tātou lea le au nanga ia le tu. Monima, amaoni lau sa nga basta i ele tu. Ia whaftai le tua e ngati tāpena ina antama whanau. Ia wafo i le fisoso nino le misiona. Patalo whātu tātou ainga i lungo penga te whailangi. Roba anga tātou Global Kingdom TV. Ele tu. Lea ua pale mai fo tātou langa le vaenga le aso. Patalo whātua i leusa au auna i tanu wasa. Ma lo le soifonu. Ia mafuta mai le moto fiafianga. Ia po le lale leo Amerika Samoa. Ele tu. Ma lo whaftai. Ia taito nunga lo fia mai mga ruenga le vaenga le aso. Ia manu e tele whaftai fo i mafuta mai. Patalo whātu fo i Queenie Marina Masoi. Ma lo le soifonu ia. Tatalo whātu ko i leusa au auna ia whawhawina tanielu. Mafuta mai papa toi i ia le tua nei vaenga le aso whaminifo i le tua whia iai mau tūten i le nei vaenga o le aso. Ele tua. Mai se niso tātua inga o loo whapena ona le maua turu ai nefias. Mana ia le tinu whaongani ewa nosi i awe stafa tālufa. Ia, moni. Awe stato whamalo i pa ia malmamani so tātua atunu. Ia se i nei minute ia on tātou anga i fōi le tātou po kalame peo na masani ai. Ai maino e Mamao le ala, fasili mtali o tus pa ia. Ia tātou whengu ma ai whale anganga. Ia tātou malo losi pea o tātou iai. Tātou wholaunga whatotua. Ia tātou. Aone i se se la au. Ia. Aone i se le tini le whamoi moi. Ia. Ma lo sai fo manuia la sunga taina. Ka so manuia pasta. Ia po la sunga fo i le pule lua. Ia o tātou senga ai mainu ma lo sai fo manuia. Ia le tua, ma o so fo manuia le i la meso. Ia. So e fatalo fatu fo tātou senga. Ai mainu ma le ala. Ia me tu la meso ia le tua. Ai wa lewa tu lewa o sauni mai le toteli taso senga meeting ya ia le tua malaya tanga i lo tato ia maia o kalame ni vai ngole aso ia ngai mai lava tato senga ia lewa ia tato sili ia le tua ia na sunga le toina tato sili mo ia ole sili mo o fena fasanga ye tabita Mawailona so soni o fena fa sanga ita vita ina wa fia mo se so soni ke tato sina tengo fia tato sina pas ia tali ele tua alo le saili malo le susu malo mafuta mai tu la o le aso na wa pe o tau tuai le ti ele ga pokola me pe le mafoanga le wa on la ke la longa pe wa to fo inisita mai ti fale pe Pelea masalo ayo faila to lunch
Por mea la ka fao ai o ma. Pau ai o tamati leo ka ko le kongo loko a. Le fa maon ya. Ia Anthony tu maintain ya. Ia. Wale ia tono le loto a. Ko kelo ka mi ke no ngale o. Lo ka fa ma ke mi. Pa pe ai lo e. E o se senga. Por mea na le o tupu le wai tu nei hole ia. Na o Anthony ama a ko wina le kama le ya kama. O le head boy ma le. Ma sui head boy. I'll say upu ikene. Ia. Solo. Koe no wa ke o so. Patalo fatu I sale sua fa tai ma futa mai. Ia le tua. Timote Febanka fa tai ma futa mai lanu taula fa tai fa manuia foi le tua le vai ngolaso. Ia le li. Wilma Ana Filippo fa tai ma lo mo nanu ia ma le tofini ya Tina Esta Simo. Oh. Fa manuia tele le tua ma futa mai le vai ngolaso ma tato sili le wai lungo laina. O fea na Yai ta vita ina woye ia fia maua se fe soani. Ia, o fea na whaasanga yai ta vita. Ia, ia fia maua se soani. Ke longa kero se pesa sai kua al whare aonga. I fea. Sa hoi pai TikTok. Ia, mi ere tua. Ai mai nu e Mamao le ia manuia foi lau tali nei vai ngole o fea. Na whaasanga iai tā vita ina ua ia fia maua se fe soani. Ia le tua, ia, whamanuia le tua I lau sailinga. Ai mainu e maule ala. Ka talo whatua ia Irene, Eileen, Venisini, whaftail mea futa mai. Ia le tua. O le whatua ia Leone, Matiseni, whamanuia le tua le nevai ngole aso. Ia whape fo stato fine au le leile o anga le leia ngā lufa. Auoia. Le la le leio matone ia lea la peia le mafuta mai tua le loto a. E lo totono le loto a. O lai kua. O lai tua le loto a. Whai ngā kuka ngā la. Sai tono le pā. Wai o lo ke mi e roka il pā leo ngā ia. Manuia ngaluenga nei aso, patalo whatua ia Danso Tanielu, taile mafuta mai, ia mapu tau anuu, whapefoi lupe mutua, taile mafuta mai. O whea na whaasanga iai tā vita ina ua ia fia maua se fe soani. Ia manuia lau tali. Ia lau tali. Se atua tātou prokalame I tātou ainga, ia masifuru tātou senga I peo na masangiai. Ia le tua. Ai mainu e Mamao le ala. Mai sau kali anga lei anga lofa. O ese era o lofa ko finge. E ui ai o ko fa finge uma. Ia. Ai pe o la pele lo tu finge. E ui ai le whaingofia e pele ia te oi. Ia, o kam whaia fo lele sosongi iai. Sosongi lele na ia manguia. Ole vinga mai ai anga cheese ball, e wha ke sama. Ia, ole longa whala vela. Wanga oi le kankala, wakosa ia, ke cheese ball O whea na whaasanga iai tā vita ina ua ia fia maua se fiso soni. Ia. Ai mai no e Mamao le ala. Ia. Ia le tua. Ele kali mai a se sieri ia pas. Ia, mana ia saulon tātou tali ia tātou mei foi le sia tātou sili. Ia. Ko kele la makama le whalongo e se o ganisi. Aleluia, aleluia. Ia le tua. Patalo fatu ia e sunga I le li ia o ia Junior and Persepa sifanga. Ia le tua. Foi ngaluengo to nei aso fatalo fatu le uso a fai au.
Ia le tua. Pastor 5 bete F now. Tamanuia le tua le mafuta mai. Vau fiu tito whaftai. Ia le tua. Atalo whatua ia sene vaa. Sunga whengainga ia olo apu yese tu ia tua. Ia le tua. Ia whatalo whatu fo ia malilenga esta euta mai. Whaftai le mafuta mai. Ia le tua. Ia. Whape fo ia le. Auna le tua ia olo apu. Ia le whengainga mai le west. Pasa ia lewa tu lewa mafuta matina o la inga. Oh, okay. Ia, leo so mai ia. Wow. Okay, ia. Patalo fa ia lau songa la ngawai I lo atu tina lai. Ia, maloso humanuia mam. Ia, ia le tua. Mai sau kali. Ia, ia le li. Sili e whapea. Po whiana whaasanga i ta vita ina ua ia fia mause so soni mai le tua. Ia, o sili na. Ai mainu e mamao le ala. Whaangi ngā uta whesila whai. Whaftai mafuta mai. Ia le tua. Kasi ape lua tali ia. Ia. Kako olo e whasosolo tatu sili o ngor kako kaini. Ia le tua. Ia, po feo ia lo tua fine o kema. O ana, o Amen. o ana ko lio ia ma ana tongia. Kele lio ana li kako senga ia. Tele. Solo matango fil la ia whawhatu al whanama le toi fo mahua. Alo anga le lei pele tua lo matango fil tau iau te ronei ia o le aifo I o aukilani o le lau mua aukilani ia whapea mai lo ma le sunga le whawhengai ngā whaasanga loa ia pia lua. Oka o kai. Tu leo ai. Masalo ai se tā vita sā mua le sau no mai e sunga le whengai ngā. Ia, talo whātu le sunga te maita ia wao po le to whine ia una vau pini toa whaftaili mafuta mai. Ia le tua. Tātou senga una ngalo ia le so tātou tamā, au ia fiu lau te talo, o lo mai fo I matotongia whale ainga. Salo staimi ia na toia ngai mai fo I lea o le sunga I whiaonga po tātou taitai. Ia walfa wino tātou senga tātou sili na wai lunga. O whea na whaasanga iei tā vita ina ua ia Fia mauso sani. ia maua sefe soa soani. Ia le tua. Ai mainu e mamao lea la. Ia na, pei au la wala na lea nga ia tonga I lauli. Ia, masalo. O tonu wale ngofo ia. Ia ana. Okay. Tuna and perisepa tiufanga ma lo le so humanuia. E la tou leo Ia. Ele ia sisi utali mai ia basta. Una vau pini toa. Ia le tua. Le tali lo se ta le tatou fesili o le tatou fasolo lo. Pe a fai o le ai asisi e so soani mai ni le talingo ta fesili. O le atal longo pe longo kuua po longo. Tali mai sunga le whawhengainga ia olo apu yese salamo mua. Mata ngo fiel tali ia, tali mai foi le tofine ia naia. Salamo se lau lua tasi e whaasanga e o mata I maunga e o mai ai le fesoa soani. Ia le tua, taro whatu sunga whawhengainga ia whaunga seve, maron mafuta mai, ia whapewhari sunga le whaiwhiau ia tia whausi osi grey, ia malo le mafuta mai le whatoa au matua ale polo kalame sunga le whaiwhiau ia lewa, to e join mai po o lunga da wala wa le whape misa o le alu whenga luenga ia tautua nā maoe ia mori mufa mulmole. Ia le ngata fo le oile te whainga ruenga. O le te whainga ruenga, o le te tali mai tua o masini. Ia vai oi ia whaina o masini.
Ia. Ia ole a tato ole a tali tato sili. Ia le li. Wa pe tau wa vai tuali le pe tau slow mai ali. Le ai. Ia. Le ai le okay ia tato le. Emo. Ngar mele kani mele wori le pe slow. Ia mele o chamit. Emo. Al toi chicha le to no lo to. Anche fa quelli cale lo ku wa ia le wo ku. A foi menga le to. Na me fai tele fai nga pe tau mai. Ia foi le. Sono muala i lo ko fingele o nga livenga nga me kasi mai ya wala o mai ko paru. Rulia lene whakaua, whaktai mafuta mai, se poima, lawa tolo, whamamele atua ni mafuta mai. Ia whatalo whatu fo ia toa, whaua lii Elisala, whaktai mafuta mai, Rose Vincent, Sunny Liu, ia whapea fo i Lance, ngā, whaktai mafuta mai. Ia mawhatua ia whunga mafuta mai, lewa inga le ulu. Ia maloso. Ia whawhia mai mga luenga, lewa tali mai, ia unga vau wa. He got help from a priest named Ahimelech. Mana ia tali ia. Tali. Tupu Donald, whaktai mafuta mai. Ia, iele tua. O whea na whaasanga iei tā vita ina ua ia fia maua se whe soa son. Ia, o whea na whaasanga i tā vita. O leo maua tali o tato sili. Ia le li. Wa leo baba yetu ia o leo tele au mai mo mai mata ia leo. Asi le fasavali o sili ia. Ia leo maua mai tina o le inga kali o sili le. Tele ta ua tali o tina le. Ia ka ua foi le kikin malo ke mo fongo. Vai ver eu vou fazer a sala eu vou cari eu tinha olha I'm joking. O tina ia ko anga fa ko ia na selman ai o to anga fa tau tu ia o tato sili ia e pipe knowledge pipe knowledge o tato sili ia e leila e tangata to anga fa tau upo le tu ia matata to anga le anga sai so ia o to fa ia lo me anga fa me lo fuma ka ia wasa lea le tari le na mai tina markusi ia sanga e o mata I maua e o mai e lo fe so son e o maua sanga I tavita ia le o very fine mo feel talipsi o le fesili longa lua o ai le ngore tama o hatesa ia le tua o ai le ngoa o le tama o hatesa o ele ngoa o le tama o le teine le o hatesa ia mo lo silafia o le singo teine le o ai fo seta ai seta ia nenga ese sei sao no voy a peque no es sao esa o yo sio ia ango lo se aso yo lo fa música Manuel Lautali ia ole singo ana fa fa ngo fie ia nei te wa e fesili pe fa nga kaya e fesili fa pe mo ile te ne ngo ya hatesa ia ole singo ana te ne o seta ole fesili o ile ngo lo na tama Manuel Lautali ile tu ai mai no e Mamao le ala patalo fa tu sio tina fatua manu malo lo Julia Tauli Manuel tu el mafuta man le vainga o le auli maulalo June maulalo partai le mafuta mai vi ia le tua o tatu fine le o Julia o lai America e foi skami o ko pe o lai o ia pe fa pena ai o winga le tatu fin malanga io tina ia e vai malanga asi el fanau ia tina ia maula vai America ia Australia America tina fatua ia Julia Tauli tali mai na ia ole toe ina sale aula leo Mordecai ia ele pitonu na sale aula o saita
Lono ringa ole taini al mātou tu malo. Ia, masaro. Kau kele moki mo enga. Sita tia malo se fuamuia. Kau fa malo si o kuari ya wani o kele joa. Ola manga o ke kari o kuari ke o kumalo ni o kele masangis ke o kumalo. Talo pato ia sia ete malo se fuamuia. Ya viele tua. O ai le ngol tamao a tesa. Ia. Tasi tatu tali. Talo fatu. Kai. Upu lau matia malo se fuamuia. Viele tua. Ai maingu. Vivela la ko mau le ala. Ia. Inu le vai auli abas. Ioi, tau sami sau. Ia. Fas yufi po sau fas talo. Ia lava se tau singa nea uli leua. Tau i foi manei teino le asu. Ia. Ia na. Ingu la foi le ingu le ngiu foi le ngiu le. Ngiu le? Ok. Se niu to elau po se niu. Vai la ia de mo ko. Anthony Tanwasa, Mortekai, lua tatou tali. Vai la ke ia de mo ko le ngiu le ali. Talo fatu kena kapisi. Lua tatou tali. Lua tatou tali le o yai. So le fainga la kukuila li le Kaya ke longa la le fe vidi ya ile la vai na ia o le ka pusara kan ai le o afi ai fo o le ko Talo fantasha aftai na futamai ia le tua ia tatou silo na luo na we lunga laina o ile ngo tamao atesa ia o taine la le leile o iseta mai le 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚘 Lua tatou tali, koe kasi ase kako kali rifo lunga. Kasi ase kali. Aftai Julieta, manuia le tua nauto e tali menaia, ia o le uso tamā Mortekai, ia ino umaliu, ia le uso tamā Mortekai, le na vea i loa mawhawhini, ia o Mortekai. Malo so fu manuia sa mo sifo sami to fine ia le tua ia o male ainga nei vaenga o le aso tolu tatou tali atalo fatu ia ainga mapu futu aftai mafu tamai ia le tua e fu me lo sunga ia onga pa u family tali tatou sili ia o le tama mongi a le tenele e usora ka mama mo te kai le koi inga mo ya avi aila kama mongi anga o tenele o seka ya pita yane o le ufa makala mai ki nga sao le ya o le famtala nga uma le ka me manengo o le kama tenele ke mo ai ko le fion pa ia le tua na ke mo wa le tusi o e seta nuo fa i pues fulu lima na ka mele ngoto ina le kama ke ngelo e seta avi aila ya mongi oki le ko inga ole anko Mortekai ko le uso tama Mortekai ya ole mafo anga fonga le nga kausi e lo fai mafingi Mortekai ke ngelo e seta ya sa uma kalinga le anga e tupu me le matala le ya e seta o kausi ele kanga kale o Mortekai e tenia ko longa kasan usai kasan ia Mortekai merkengi dia e uso la kama ia saola ia le tali lepe amai tina fo ina kausi Mortekai kengi dia ale kengi o longa kama mongi ia ko inga ngo ia aila ia malanga falualo tali tatou sili ia nai mo le seta ilufe ko suma lima ia patalo fatu foile sunga au ia fainga lotu sanriri ia le foile sunga to ina ya yoelu mani noa uso ia ese yoelu uso fo manuia tail ma futa mai ia patalo fatu sio ankole ia livi ia pali
mafuta mai Australia alofa tele mo oe mole ainga ile anga leo le tua tato fila ifo staimi la tamai ile fina ngalo le tua tato silon tolu tato fisili lo na tolu o aingo e unuka na la fia fasioti ia asuelo o aingo e unuka e ko lua lenga la kam fai fasioki e tupu asuelo ya tato fisili na ko lua ia e unuka ia neng manga fasioki ia tupu asuelo o le fia mo po aingo to lua le ai mai lalo e mamao le ala manuia lau tali ya ele tua wa ia il tato sili ia wai noa o e unuka na to lua sala tam fai fasioti tupu asuelo ia le tua manuia lau tali fatalo fatu ia Wilson le lua malo se fumuia lua haleluya sanga polutele lau pola fa style mafuta mai ia fa pe foi ia sunga ia tupai vai lilingi ta vita so tongi malo se fumuia ia le tua nani tua tau fa style mafuta mai fa manuia le tua ia na o ingo e nuka e to lua le sa tau fai e fasioti le tupu asueru manuia lau tali malo foi so ai mainu e mamao le ala amen talo fatu foi le la le lei o lauli America Samoa to fine le li ana tongia ia ko taino aingal tai ia manono falla tai ma lol sai fu muia ia le upale meltato nanga ni vai ngole uli ia ma lole for lau ni vai ngole so fa eu ko hoya kamaki welcome welcome to my world ya wa upura fa tamaiti ya ana wa ele fa uma mai ali ese o ya ko o ke fa uma ol me tonu ala le tau fa so te fa sale ai ke le fa ya fuari ke fa uma fuari o ya ale fa uma ali ka woni le pu ma la fo mai atalo fa tu so to finele ya tu pea ya oi caro fa si go finge ya viele to fa tai na futa mai mo me foi ngal vengo ne yaso ya Jimmy Brown le tali ya Jimmy Brown Barroso ya le toa to le sa wali ya kenge le fia mai ma ka mai so lo pe sa kali sua ana ise ose Papa Q atalo batu Papa Q pipi Anthony TJ faftail mafuta mai ya pe follow so ya J malo so fumuia ole watani mai Anthony e ka uso pa por fanga so le o piketano mati resi ya tau le lo tau ti resi le ai Taylor, aga watalu ana e faile welcome to my world. E watau le lo tau ingo e nuka ianga. Ia le tu malo so fu mia fiti. Jimmy, fiti alo tole fo ya sepite o malo so fu mia. Pela tala ile tali ile ya Jimmy. Le sia so ma o le final fan ma ya. E to tu. So le fan ma ai mototua Fepito ya wale mam lama waiteleme o tau le fan mai mototua o le pito le ia le fan failele ia po le tipi ia po fare oki pone o songa mai ofisi talo batu ya lei au lai ya vi tai mafuta mai tolu tato tali bo ya fataro hatu fatua ya vai lo kirifi welcome le la le umala tala no faile tali ya Jimmy ya po o le wingo la tala ko ile o le fa masangi kanaka o le tali ya le mako e o le doa Sabu wala siya nga tamay mano elta papi nga may kikira ko papi ko ayo lima sangya kali ikaw para
ia le tu o la leo tau fesili tu ko le ko ia ia ala e sila fie tina ia le kali ia le ala ele mako feo ina so o kasema ia mako feo ina ia vi ia le tu e fa penga i wingo fa na o le tu o le ko mako feo ia le ia le ia le tu auxilia che e lo le che le pitol fal ma ile sa e ara ia tu ia Pulao, pete taxi a chepo na mata o felo ia malo sua tato ia oli ai le tai atu le fatu ia vai loa ia le tu pa pe foi le ona le tu ia yoka mika i ono mafuta mani vai ngole uli no tasi no toa fa tai tele lava ia male to fini asina ia le tu foi le ona le tu ia rani seu mali sangale fa tai tele mafuta mai ia le ole ia le tu tasi le character o Kirisiano ta tauna iai le tato fingalu lo iai le tino Kiriso ia se felo i se mea aua le ole lafi ioi ole ana ole tua e tau le fa masania ioi e fa pengar me le maso felo inga malakali ia le wa tu malo ko ina o la leo ki kiro fa pe mo ko le do le ko sile ko ia ala e lo tina ia le fali ka o melo en mo ia mako fe wa ia le mako eva mako ho ia ma anu no ia ma ho ia ia le tu ma ia kele na oi se talofa la sunga pa fengainga to taito le maka mi se uso ia le tu talofa pasta ia le tu con ia le sunga fengainga ia o lewa la tato o perka ko visili ia i tangata i to lua e anga kasi ka le o kali mai anga le odi an me le o ka ko senga so to tali me ana tongia sunga ya Anthony ia to fini ya naia ia o la to ia le o tali mai tato si ia le o kali mai ko ia ana ia le tua ia le o mau tali o tato fesili le e sa le ia o ngoi e to lua o e unuka ia o pike tano ia mati resi ia le ia me so popo ia le tu ai mai no mau le ala la kulisika fesili ia so ia e fia pau o le fale o le poto e fia pau o le fale o le poto ia le tua ia manuia la utali ai mai no mau le ala Amen. Fatalo fatu le to fine ya Malaysia salome lemsen. Ia sua. Fo muia fatalo fatu fo le sumo le lia wao. Ya mafiti vai yo un ausu mafono mafuta mai le lavoi Wellington. Ma lo fo le yaso. Le o le si ula mua le ia. Ka uso ia. O le tau mu. O le si tau mua. Ia le li. E seta fe ngai nga malo se fo muia. Atalo fatu ile sunga ya solo inga after tele mafuta mai fa manuia fo ile to ni vai no leso ole mai ya vai o mai sa lafi lafi sa lafi ia le li nanga le yang ke le lafi ya le uso ya Jimmy tala fatu nao si manu fatu tala lei ma lo sai fo muia ia matato sili na we lungo leina ia le tua e fia pou o fale o poto ia le li ia le o tali mai ana o Jerusalema ia na mia se hint ia po se clue foi ia Wes wa ai fa tai mafuta mai o le aso nei e sa meanga hint se sau ia le pule aonga tanga no hint o kere malama o le kwa ule malama e le wingo le pule le hint ya fesili mai foi aba le vai lo le loli ma me o le fesili mai o le fesili ma ma tota mitia o le fesili tu foi ya onga hint means hint
Tala lei al fai o malo sei fo muia tai ma futa mai. Ia le tua. E fia pou o le fale o le poto. Ia. Manuia lau tali. Ia. E vai lei loa timi o ke lei la. Sa wa timi la ma ke mo fo lei ko. Ia le tua io. Ia le tua. Koro ni vai. Ia le tua. Awal lafi. Ia, awal lafi. Me lafi ko. Langa lafi farong ko se. And me go straight in the middle. Ia. Yeah. Talofa, mau Samoa le o pepe unga uno. Ia, ma lo sei fo muia. Lo sei fo manuia. O fo ia le tua. On sa ile tua malona fingalu. Ia le tua. Ia, e fia pou. Ia, o lele O le fale, o le poto. O i leo tali mai Anthony. Ia. E fitu. Ia, kasi kali. Ia le tua. Pasa o to iwa fai mua. Lea ngai mai tali sunga ya Anthony. Sa ola o. Baba yatu. Talo fatu ya tamali i tovi o Paulo. Faftail ma futa mai. Faltua ya fulole fualau. Talo fatu sini Australia neva aingo le uli. Manuia le tua. Ia, ia le tua. Ia, le watari me hutina o le ainga o le fitu. O le numero atua le atua po le completion. Ia, maro tali mam. O mea si manu. Maro mo po kalame viele li. Ia, maro chapuai. Ai mai no e Mamao le ala. Ia, rifa mai timi o le lafi au ka forfa. E masangi ya kamiki vale aka. Lafi ka forfa. Ai mai no e Mamao le ala. Ia, e fitu po. Ia le li. Ia o falo poto. Ma lo le su e Lo malo su e e le tau fai. Ia, Ma lo le saili. Patalo fatu, ayoso ketsu tuitama whaftetele le mafuta mai. Tali mai ana whasanga Jerusalem mamsano o i peka u si low mele. whamolmole ana ia msalo pe mnaomia le refresh o tato telefoni, po lau telefoni, ia pete a ngai fafo na i toi a ngai le i totonu. Salo o si low lau telefoni po lau device. Ia wale update o mamaitali o tato po kalame li vai ngore uli. Ia pe fai fole wala vape le masani na tau atu e fiu tato se na ia tu ai tono mai ko wei vape na. Anga lele anga lofa fale anga mea. O boyo. Hello. Mai sa kwali. Sole. O e toi fale anga ali ngo tato fine sole. Ea. Anga le anga lofa. Ia langa fa palangi ia. Yang aku dah. Talofa. Vai mai sa utali sis. Va pule mau fa style mafuta mai rosa kele kolio fa manuia le tua. Ia le tua. Ai mainu e Mamao. Lua ta utali le wei. Koe kasi pe koe luon kani e luon ilunga. Ia esta la sei ma lo sei fa manuia. Solo naima to fai ono ena fa style mafuta mai. Ia le tua nei tu la leso E fia pou o le fale o le poto. Fia pou o le fale o poto. Ia. Tale mai Anthony e fitu, nai e fitu. Ia le toa. Le toa must be 7 pasta. Ia. Ia wa tali tato ofisili, ora tato Saban Valley ofisili. Ia sao. E sao e fitu. E fitu pou o le fale o le poto. Na te mau i le fata oto. Fata auto Evalon foi pu mua. Ia le li. Sa le kusinga mai Anthony. Ia le tu o le si ka ko fesili. O fea nai lo ai ele tua Jeremia. O fea ngai lo ai ele tua Jeremia. Vi ele tua. Ia, ai mai no e maulela. Ia la tali. Ai mai no e vevela la ko e maulela. Patalo fatu ia tangi au tu pola fa malole soifo muia. Ia le tua. Foile to finele ia iterei ni mo fa nati fa style mafuta mai. Ia le tua. Suma fa fenga ia mata mua. Mene. Anai e noka freisa malole soifo muia na. Awa tato tali fitu pou o falo el poto.
fata o te iwa fai upo e mo ma tatou sili leo e lunga laina ia o whea i loa ai ele atua i Yeremia. amen. O whea i loa ai ele atua i Yeremia. Manuia lau tali. Penga wa ai e fo po mato tua. Ia po sisi no foanga le kausu e mai e pasta. Ia le. E te le pasta i e lunga tatou pokalamu. Oi. O ia te mana o te tali atu lunga tatou pokalamu. Leo re whaata i ta inga re mea. A mai sa popo i ele tua. Se so e kari mai aka mai popo mai ya. O tele lo fia tali ai. O ta ua le hosti ka pokalamu. O fetu fo mai ava nai loa ele tua a ele i whanau mai. Wow. Fetu fo mai ava nai loa ele tua a ele i whanau mai Yeremia. Kasi kali. Malo tali, malo fo ile. Mata mo fil tali. Ia le li. Ia le tua. Ia tali mai na ia na iloa o le i whanau mai o ia le manava o lona tina. Lua tali. A o le i whanau mai o ia Anthony. Haftai ana, haftai ia. Hasa moa mo tai au travel awareness. Malo se fo mea hatala fo atua i Hawaii, Marita Crichton. Tina ia Marita haftai. Ana ia tali o iai a. Anthony Khan, au le whanau mai o ia. Ia, alo sis, mai sautali ana. Talo fa atua i Terina Bonga, malo se Ia le tua. Ai mainu. E mamao le ala. Fea nei lo ai e le tua Yeremia. Ia. Ia peo. Po lau lii. Po fea. Po tau. O se pake ka inga le ku fea kua. Ia nga. Po apia po makeki. Ia pulea oi. Tali mai sa mo sifo au ile manava lon tina folole folau Yeremia mo fe polima na iloa ile fana mai Yeremia. Atalo fatu ya wasa ingongo misili faktai le mafuta mai faktai atu ile sunga ya tala lei faktai le tua Mausi manu Jeremiah 1 verse 5. Ya mangaya yo tari ta sufisini papas. Wow, kali umale wa iwo sa. Sa umatali ya tali mai ngai loa pe ngasi le fia le tua. Ia Yeremia. Ia ele iai le manava ono tina, ele fana mai sa umakali nga ia mai sa popo vi ele tua. Ia ai mai no e male ala, resi ka ku fisili e fia tupu o yuta sa iai ile taimi o le perfecta o Yeremia. E fia tupu ngai ai le taimi nga soifua ai le perfecta o Yeremia. Whaingo fia i. Kali mele mumela, kasi, lua, tolu. Tupu yuta. Taimi o Yeremia. E fia tupu. Ia le li. Marita Crichton. Ia. Anthony Khan. Ya, nga o leo wanga ile fwa ifo ilunga ila ke fongi ele past Alua. Ya o ula vale tele vasenga on o losuma so vai meri o kau fa fia ko ri kau vasenga ri anali ko iki anga fa sala role oi Talo fatu pela tevita malo se fu muia. Ia talo fatu so to finele ia fai Rudolph malo talo fatu so muia oso matu fa fine ile au pa ia le au pele le au fatu tu nei tu la fiafi le tino keriso o oso matu fa fine ile malo so fu muia ai mai mu malo le ala fia tu po yuta Yai taimi o le perfecto Yeremia. Leo tali mai Anthony God
lima. Mana ia tali. Tasi le tātou tali wailunga o le laupapa. Tasi le tātou tali wailunga o le laupapa. Talo fatu le tali ia taimen e liu mafuta mai sini Australia. Ia malonga lue. Ia. Ai lo saunga le mu. Ia, ai lo saunga le mu nei tu la le aso. Le ua telefoni ngā ruenga ua manama nei taimi ia ila tau le sa usu seu le tai au. Ia i le wha lima ono. Le ua ngai le tu auto malawa nei tu la fiafi. Ia tau tua nā ma oelo saunga le mu. Amen. Te ua e moe whafose ia o nai awiri ta wale lungo le awala ia ai whale ia le sawa wha tu langaina. E te malanga ai mai whalaua ia i lau tali ua tui maoto malawa nei tu la le fiafi. Lau saunga le mu, le ngata o lau lava tangata. Ia e whapena fo i le isi o uso. Lea te lua malanga whatasi lungo le ala. Ia nei tu la le fiafi. Ia se whautuanga puku lea, ia le tua. Le vaenga lea tinu. O na iei le whalawilawi le tupu mai vaso le te nei le aso lungo le aso le te nei. Sa iei se fuafuanga alon whanau e totolu. Totolu lei alon whanau e sipita. Ia o. O le aso lulu la. Le ntu la i tonu mai lama whawilawi lea. O le fuafuanga e tau nuu mai isi o la tina mai sa mua. A o le aso lulu lava lea na la vea ile ta avale le yafi yafi. Ma liu ai le tamaititi matua. Ia o lo o whatalitalia na isi whanau e to'olua. Ia o se tala whanau no te le tau no mea tina. Tālofa. Pei o le vaenga lea le momoli atua i lava le whamanatu. Ia. Tātou pokalame. Na ia tautua nāsaunga le mu. Ia. Ia. Na ia whautuaina fo i alum whanau. Wa le whafuaina o tātou o sai lungo le awala. Na ia le whautauta aua le whanati nati. Ia. Ia lava le tāpenanga i so staini se mea ngai ai. Ia awane i tope lau. Ia. E ono tūlai mai ai se whaafita uli ni whaalawe o ngonga. Ia ili mawhauwhauina. Ia ono whaatamala. Ma liu la le atali. Ma liu le atali ia ai olo o le whale mai ia na isi whanau e tō. Potu hoi le tinga ina. Ia. E o tūlanga na e toi whaminato toi tato ainga. O to tono lo mota mo lo lawa. O lo whalewhainga luenga. Tautua nalo saunga le mu. Ia le tua. Na ia sefi tato. Ia le li. Ia le tua. Pei o le tasi le manulau tia global. E fifia te le longo atu ia le saunga le mu. Si o tato atu nui lunga ora tele. Ia le mwhaiau na misi e tele waso na kai atu le alapta inga na lea i foi le mamau si o tato atu nui. Ia le ngata foi lea i le saunga le mu o lewa ia ia malo ainga ia mo walo ma whanau fo ia o le saunga le mu le si tangata le ke mua o whatasi lunga le ala tele o an whai o na whaina i le si tangata ia o e pea e whatamala sai pele al mele o lua e alu i le sao fo le over sao o sao ke le alu o lauta vale ia ma le whatamala ia o lo moe ia matulanga uma kai te leanga o le whaia leo lo fuspau sia ki lei a pau o te awale se tulo o ka ofi o mea uma ngā e o le indicator e o ngā uma mea uma na e o le pū se tulo mea uma na e tā pena pena ia mo lo sao le mu ia wa waku i e le se pū ia e kwa i te le ale whainga ia mai whautuanga na ia mo tātou nei tu la o le fiafi ma loso i fumanuia ia whatalofa tu ia kema es liu tu afine ia kema ia lewa makuta mai lungo tātou a porkalame i nei tu la o le fiafi e i tangata i watali mai ia whetu fau e lima tina o le ainga e lima ia o isi e tolu yo mea si manu e wha ia kasi dua tolu wha lima ia watali tatu pisili ai kele ka pisili wa lewa mau watali e lima ia tupu ai o yuta alo kemi nga
wale ise Northern Kingdom o mga whakafe Northern Kingdom ia whaasanga mai lola ia o lea tua ianga plan ko ilea whasolo mai lalo Southern Kingdom ko le malo Utah i lalo i Jerusalema ia o sa ia fesine o kau whai atua e whaapopo atu ia i ko ai ngō kupu ia ia lewa wai aku ia lewa o tali mai le kali mariki ngā i lewa ngā ai ma ngai ia o Iosia, o Asasa, o Akima, o Akina, ia 𝚘𝚘𝚎𝚘𝚘 o ngā kupu ia o whangau a Iosia le lile o Asasa, o Akima 𝚘𝚘𝚎 longa grandson ia o Akina ma ngai kele ai ngā o marituku li tolu ia alwifo i longa grandson o Akina pau wala leo le kupu o yupanga so ngaola kau ale o tupu yuta na koifua maola mea ai oi ko ile me tai ma persia kaninga ia le tua ia o lesi kapo fisili o lesi tato fisili o le soso oi ia fai mai o le ale tali fai taulanga Natalia tuai ia Yesu e winga ile pakti songa ayuane o le ale tali fai taulanga Natalia tuai ia Yesu e winga le ile papati songa ayuane ile baptiso o le ale tali fai taulanga ia ko mo metato visili ai mai mo mau le ala o le ale tali fai taulanga Natalia tuai ia Yesu e winga ile papati songa ayuane ile baptiso ia si fai ngo fie tua fai ngo fie o fisili ngai ia ele tua malo se sue ia ai mainu ia le watani mai a Julieta uli e lima ia tai tala le lei ale faio e lima ia lea moni mfamaoni le watani mai la vanga ia o kele lopo la fisili mai ia lo to fine a fisili le wala tu le umana tali mai le fisili pe fia tupo yuta ia lewa to tele la to lewa mau mai fisila au kuso ta lo fai to le fartuo le fa fe ngainga ma lo so fu manuia nei tu la le aso ya to le fartua fisila ile tua lo fatu tafa lo fatu toina ile tua amen lo fai lo ko fingi o ana lewa fatoa Saudi Italia ana boile pe fia Paul o le fale o le poto e tau slow ia boile le internet i le onga ele lauli o se mo sao no foi maleo di lauli o se o moni alanga te ia la uli ile i poru le pese na ia Alfa ora pese ma sa mai ko kui Talo fatu Robert ia le tua talo se komia fa va grey ma lo fa 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚘 Shane thank you ia ma pe foi tinaya miliama smaika 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚘 mara kiti ona pio fa 𝚘𝚙𝚎𝚘𝚘 Anthony o le tali a fai taulanga Natalia tuai ia Yesu e winga i le papati songa a Ioane le papatiso o fisili nga na fisili Yesu a tali mai a fai taulanga o le kali la fai kaulanga le fia mau atu o le ale la kokali Natalia tuai ia Yesu e winga le papati songa a Ioane le papatiso le fai o Yesu le fisili ia ai mai e Mamao le ala tali ia le tua no tali mai Anthony ia e iai se latou tali o wasa le mau manatu i latou o le ala lea na latou tali ai a Yesu e latou te
leiloa. E tatau ona whaataunu o mea tonu uma mai a kema. Lo tua fine o kema es liu. Ia. E tatau ona whaataunu o mea tonu uma. O le tali lea mai a kema es liu. Talo patu leu so auna sulu tala lei fanga tuiloma. Tai mafuta mai fa pe foto fine ya ina paia. Ia ole tali tina le ko pasi dunga fa mai. O matou o fa na o aperam. Le tali na tina na inga le kali misili le. Ia, mana ya, malo tali. Malo tali malo susu e. Ia le tua e tau na fatau o metonuma mai a kema filiti liu. Anthony Khan la tau tele loa. Ma tango fie tali uma. A o le ifa na mai a anatomia mai lauli. O si o no mon. Ma lo tali. Ia ni. Ia le tua. Talo patu to fine ya nila na futa mai salimoa ma lo se kumuia lo patu le fai au marfatua. Ia lo se kumuia ya to fine. Pale tua le sunga fa fingainga ma lo se fua. Ia le tua. Ia le wa to tali mai tuli lima tupu ia moni le wa umo tali le tato sili le ngalaku lima tupu yuta o yo sia yo asasa ye konia o yo akima ye konia ia masetikaya yo tupu na yuta lima ma lo tali o malo le meta o Southern Kingdom po le malo yuta ile tu saute ya ile tua ula lia le manua fa tail ma futa mai amene ile tua pa manuia le tua tali mai Anthony na tali mai matai lo tasi lo fitu ola to tali mai a Yesu ma to te le lo ya ile tua ya ole tatu fanga solo ole kene kapsili ya tai le o mo tatu tali ole tali sa ole o tali melsunga ya Anthony la ko kene lo kali le kamasei ole tali sa ona ya le sa markusi le o mai ya viele tu mai sa pakpaki viele tu na ngai fc va pe ala foi ma fau ya ma ko anga fe tau le fiong pa ia le tu ina ia ma lama le ile il faut le verse amen ma lama le verse ma le fama talanga ole le ango mongi o mera tana no mai le ves ia le tua pai mai le fai tau langa ofa atu ia o rua ia tau la le toi fa pe atu ofa la ia tu fai o e lo pico konga ia le sia tato silia ia le si tato fesili sole le kama ya soli fatua wa ila to na fata wina le umanongi e fa wa Yesu o ai ila to na fata wina le umanongi e fa wa Yesu le vai fesili fai ngofi e foringa fai ngofi e vede ai mo se ya pe ale fai kaule basta o ai ila to na fata wina ia le soa leanga fa o Yesu manuia lau tali ai mainu e mamao le ala vi le tua ko o maua le sili kema pai po teksa ku ya ngalo po veo yai po o manga pa pele tai atu ia tala lei ia le tua tail mafuta mai ia nawa lumo ali sia tatou sili ia o ai la tau na fatawina le manongi na fawina ai Yesu ia malo foi le so e tatou senga malo sa ili aro sa pena malo foi le ono sa
ai mai no e Mamao le ala ia ngā nefsini mo tātou malaba talo fatu ia e penesa ke le mete whaftai tele le tua mai ia le watali mai ma Rita Brighton o Maria le makatala ia Maria le makatala ma ia tali tasi tatu tali wailunga ia watali mai ia le falitua ia Maria le makatala Anthony Khan o Maria le makatala Maria le tina o Yesu ma Salome lua tali o le fafine ang sala o Nicodemo ma Iosefa le Arimathea ia le watolu o tatu tali le wailunga ia le tua tali metina le ainga sa mo sifu sami tau po a Israelu please faatonga mai fesili ke sile fia le faatonga o fesili pasta fa mole ia o na fesili mai fa mole tanga yane ia se platform atonga e te anga iai te malama i le faatonga le anga o le polkalame ai mainu ia famalu watu e fa Samoa Maria malona uso o Mareta kema es liu anga le anga rofa ele understand au le fa Samoa atalo fatu ia le uso ia fatu tala lei ia le tua ia foi tala peli fa tai ma futa mai ia le tua ya ai tali ia manuia se ngai ngaluenga ia manuia ngaluenga te o tu fine pele leli ia ngale nga lofa manuia ngaluenga ia drive safely vai moli o moli mumu ia walele alu e fainga luenga lela kusila lolo mo ile apio ole au fasala ia le tua manuia ngaluenga le fiafi ia alo fatele atu ia ti oi ai mainu e Mamao le ala ia o le tatou fesili na o ai i latou na fatauina ia le umanongi po le sua umanongi le ana u ai Yesu ia ma tango fie tali ia le tua ia e uma upa aku ia se tamaftanga ia oi nga lewe sili malo le tali sili ma fo ile ia le tua ainga ia ola tari tatu sili ia nanga lenga amaka nga ulava vale mai ale ka DFC ia e tolu wafa finge le ka umai o la to umala nga kali mai isi fa finge ia esa uma e tolu wafa fini o Maria le makatala po le ko finge o Lasalo po le uso Marita Maria le afo le tina o Jacopo po Maria le tina o Yesu o Maria le tina o Yesu o Jacopo le uso o Yesu half brother o Yesu ia maletene o Salome o Salome le o langa le sang ngofo masepetayo le anga fanga o yoange molonga uso yoane le so pele akikilo life finge uma ia inga uma e ainga uma ia Yesu ia maletina o foi leo Yesu o Maria le tina o Jacopo e uso masalo me le sa ngofo masepetayo le nga fanga o yoane so pele ia malonga uso e vava i le akale ia o Maria makatala ia sa o le fini o la salo ia o le fingi foi le ke mongi le sa o wai o le fingi ang sala o le fafine sa o mele no o fefa le mo sa o le fingi le pasta o le fingi o Maria makatala
Ia sau mele nu e ngoa ia pe taia. Ia masa pati viele tua. Tolu fafine masa pati viele tua. Le nga o fa makarakala fa pe ia nga fo e viele tua. Ya ai mai nu mau lela. Sa mau ko ni kari mai. Viele li. Ya ai mai nu mau lela o le sili ka ko vesili. E lua me o lo ta ua ile tusi pa ia. E tu tusa lo la tau wa fa. E lua me le tau mai tono le fiong pa ia. Ale atua. E kukusa leila ka ua fa. Ya wala me e lua. Ele tua. Ia a e fia a papel fenka tu fesili. Ia e fia manga o isa klu. Que o capa mais sangue. Esse klu ia malo le. Ele li. Alo fatele atu lo so ona atalo fa foi. Pasta ulu fa so piñata. Ya, ele tua mai ia fa pe fol fal tua ya Rita. Sunga fa fenga ia laki la fale fa tai. Ele tua pe foi fa tau Brighton fa au ai lu potea tua tuisa vali. Tuisa vai fa tai ma futa mai fa manuele tua ile. Ma futa men va na leso. Ya, ele tua e lua me o lo ka ua ile tusi pa ia e tutusa lo la tau wa fai. E lua me kusa lei. Ne ka wa fai o le me kasi ia me la lua. O ala ia, o me ia lua. Le fie lo pe tutusa le la fai kaunga. Le tau mai tomo le fiong pa ia le tua. Ia o ka fisiri nga. Manuia lau tali. Kalo fa tso ia maupe nei laione. Tailma. Ia le tua. Ai mainu. E mamao le ala. Toi vevela la. Ia le tua. Me anga lua le fia maua. O a me e lua. E kukusa le la kaua fai. Le ka mai kongo le fionga pa ia le tua. Wala ia me lua. Le ia lua le fia maua. A tau le mea mua. E fai kau foi le vaenga lua e tutusa lele. Kusa lele ka wa fai no. Ole ei ia malepi pe fa fai ngofia tu fa pe ngafisi. Amen. Talo fatu sela le to tui fa tailma futa mai. Ia fa pe foi lope tui loma kwaiten fa tailma futa mai. Ia lewa tali metina ole ainga ole malu na fai e Solomona. Male fa ilonga ole manu pe ai. Tasi tato tali. God bless pastor viele tua. Kai lava. Ai mainu. Anuel malanga. Ya viele tua. Oi fatalo fatu ile. Tina matua por tu fine leli ikara foi. Welcome to our class. Ol mefi fasa. Ya. Tina matua die tai di. Tato fine die ato di se tolu suluso. Ya fama lulu tu sister. Ya le uche tala ia malfalo. Mon ya. Ai uche le o ilo foi ole foi le tu ole soi fu le we ai fama lulu foi pasta. De ai tonu la lu fu tasi fa tu tai fa tu. Oh, iya. Anta age. Ele yo que me conga camolo y ele macho y media. Ele foi si la fia foi la chino chaino le uaina e fa un mata. Alo fatu. Cara lo fatu fai fiao ya manuia foi tu te fai o lo so manuia te o fatua ele tua tupe Yeremia foi muina taila songa taina mafuta mai. Yeah. Moke antapa ropati malo so ifu muia. Le la fasala na pasta. Awia. Ele ai masawa ngasala ole melo fa manatu mai
le li atia le mo lo walu umila tau sanga wa ngalo atia ya le tato sega le ya kawa ma sanin tato ma futa wa ngalo atia le o io le au te fa mai ne ku fo ye fa walo ya tai o te le te wa fainga spingalo se tinga po se ku finge te o papa se kala ia leila o la wa faina o la wa faina na le wa umatina matua le wa fa mai e afo e under 8 kala le wa fa longo mai le wa mai wana sa no mai e pasta le ku pe ka peri fa ya ana tala I faltu ana se to fine pele li sa mato nga lui ya ro fai malanga ti stadia ya fa pena la ba fa na wale tu e fi mala mai ya tu moni fa ma tu foi fa walo ya to fatua tai mafuta mai le tu folo toto tai mafuta mai fpc pa me le tu nei vai ngoleso ta weba fa fo wina mupo fa tai ya fa pe fo lupe matua fa tai le mafuta mai ni vai ngole uli ia fa pe fo tato ai e au le lei uma fa na wale tu e o sto si la mai tato fa yao e tai ya to ina le mai fa mai wa kaloango walu umisa mo sa wo fenga ka so le ai fa mole o ke fa mole o le luas fo male ima le o tato ye kau sui le kiki fo ngai fisili kau sui fo nele ia le tau fa longo fo ngai fisili ni kau sanga o uma la kau sanga lua fa io fisili ala fai mes ko inga ele sui ele ke lo fisili o fius ko inga ya o go ke ko e manga au mai me ko ai fai kau mai fang pau fo e uku ele wenga fo ai fai ka ko mai fang pau ko ele umia e papa tu lo nge fia yang lupa ya e lua me lo tau mai tonu le tu spaia fai kau e kukusa le te do mea ta ngai chat ono le wa e moi ia wa e tata ia e mai so le fia I lo el tato singa chat ia maia ai ma tai ma na ia tele tali na ma o le wa mo le o le mo me tina le inga tali fisi awang e fa pe o ka u le ai o ke aka sa le ai se fa pe ka ku senga ri ai o fu maka u ri le ai e o tele ai atu le ai ma se tu langa fa pe na o ai ya foi ai malama tato senga ia o pasi male tiku Oleh pun zero ele yo se ele ako se ti. Ya tato talin na e wa mai ele to fine ya na ya. Ya. Ole madwa. Ya le ole memo bua. Ole man fe ai. Ya. Ya ole melo ngo ole tangata. O longa fai longa la. Ole ongo. Ya le di. Ole man fe ai. Ya male tangata fai kau la kukusa le fai kau ole ngumela mang fe ai ngumela le ka weka ngata ya le mo medicinale si vai no ole tali ole fisili ya malo le fai chau malo le ya kama ya Yannick ngakele memorizing ai mala ini ai tau ho le memorize ya mai sa popo ele tu ai mai e mamao le ala ya wo mo pe ko raskas ia e toi lua tato sili e toi le la tu tau sili le ia na le simul ia e fatalo fatu ya moi malo a musa ulu fatai mafuta mai ia tinaya to sivi to le fotal timu ia o ia fia onga ia tai mafuta mai la moi ala fo fatai le mafuta mai pati sama inaya fatai ia wa pe fo ile sunga ya tongi si
tino pale nafa petelo la tai mafuta mai pea mangalo malo se ia tato silon spool Katalo fatu ile tina matua ya to sivi to le foto timu le fa mai fa pea ia e no ko fa ia le ia ko kalame ia male ia katalo fatu ia to sivi ia le wa mata to ko kalame le ia le so ai mafuta mai ia so ma ia le tua ole pango fi sili le ole a Sofia na fa ia le fa po iponga ikana ikala ia ole a Sofia Ole a Sofia o masinga kausanga pulea oi. Ole ala ko inga kali te tali mai. Lena fa ele fa ai ko ipuna. Ya, via lo tali. Ya, ele tua. Aloha, magari basta. Sorry. Matsango fie pataro. Aloha. Aso todo me. Vai le saur kanga E matau tia. Vai le saur tanga to lenga ngwa waki foi lele po fereng kau maka mafia maka makai. Kau nge ia kau. Ape woi. Vai le au mala ia vai. Vai nga lako fasili Umma fa wai mai Ole le angala ole melers ona sa. Ya la usa uma ya ba se. Cosa vai? Ale la se uma ya. Tala batu muli pola fa lili fa tai mafuta mai. Sale va mua au malo fa tai. Ia le tua. Usoma, tu va fine le li. Tino ke viso. Ya, fai lava o fa manu yanga el tato por kalame. Au pa ia male au pele nei tu la leso. Lava stai mi. Ia le tua. Ya, fai lava o fa manu yanga el tato por kalame. Fotu tu lua fa tai. Ia nawe ia tato tali. Ia. Ai le mastal sa. Esa kopi. Esa kopi ke wa se ko ma oi. Ia, leo tali mai mareta aso tolu. Ia, aso tolu. Ke mas tolu, anatongia aso tolu. To sibi aso tolu, malo fa tai le tali. Le fa mai ia luko finge ana mai fai lauli fa poi ponga le. Na fai lauli. Oi, An le se pa poi ponga le la toi fai lauli. ele lopo ia le. Aftai tali mai tala lei aso tolu, naia aso tolu ai le lor masinga. Ia na fatalo fatu stella fatawi fatai mafuta mai siani roach. Ia le tua. Malole soi fua manuia. E pau alo na foi lele. Ia. Ele se faina. Ia na o tangata wata tala le fia ngainga i le oti. Ia. E kanga inga. Io. Poi fai poi i lauri. Kanga i whaadua. Le wasa tala la ali tu fini. Tai pe yo e lo wadu fato o lo whaadua. Samo si fo sami aso timu. O so. Malole, sua tato ainga. Lo fatu poi. O lauli I o si o unu moni. Lea lau sau no, me tato fine tal voi me o la o marco vana. Oia, Awa mariu fa ko. Pero le anu lo I fa ko. Zeli o ka se. O le makua iula na senga ngeison. Vele aka so. Ia malo fa tai patalo patu le sunga fa ya onga ya ulale na futo ulale. Malo to ya lo futa mai le lo le si ai. Ia malo tulia. Le tuli masea no fa tai ma futa mai. Florence tawanu fa tai
ese le matagofia o tali a Matangofia. o le aso timunga o le aso tolu ia na o le aso na mamafa i timunga ia le tua talita kafu faafetai le mafuta mai ia o le alu ai le tua le nga se fa o rai ngar ko fa nga ya malo faafetai ana ia o vea foi ois famaniaga tatou misiona ma tatou aunaga ia le atua fai me ka kusi ga laudia ai e le ise me walava na o me tusi wala udia na e alu foi ois a mo le ise tusi wala udia na o mai salo ele to istali o le ua uma mai tali a tatou ainga ia o le talina o le tatou fesili o le aso tolu praise God sa o le tali sa o mai la tolu ia na tali ai te rota na tana mta tinam tu ia na ui ia vai wingo le aso le se aso fa pere nga le man tu lo tu fai o le aso koru ngai fai poi ule a oe poi o la kasi ngai po o me po yungi po yulai po te sema po le aso a le aso ai o le aso ai o le aso koru ia po le a masi ia le atua vai po le aso koru ai te sema novema a fa ko sa o kali lo mo ko lo nga pa wale o ka kan fai poi po le skolu mo so mar a sa e pato nu ele ai ole pa wale o ka ka le ke lo ole so ko ngwa ne nga fai poi ia le fretua o le kiki wa ke minga la le kiki no we nga sa under age 44 man tua nasa ingin me foi ka o consent form ko fa ai wa ko ke fai poi po le kiki wa me nga ma wa le sangi mo consent form ko fai poi po ra wala mga kuai foi le chosi la nga sengi ai le form fa pe le son fai poi too young to be married na nga kong foi ale asonga le nga uso el pese nga too young to be married too young to be free avia nei tula I find I want to beg free God knows I want to break free I'm falling in love. So ia ko ke kau faoso ma ko karikarie ma ia penga ia le tua. Le tu la le fiafi ia. Foi se tai me vatu sunga fa tonu. Ia na te fa uma mai ia le ma pokala me taimini. Ia mo mori atu le nga fa tai tele. Ia le tatu senga I tamali ma fai la o fai tu ma tausi ia le au tala vou. Ia amale tatou mafutanga ia ili nei tu la ia o le fiafi o la foi se upu se tala o le longo mali ma le tau tamali I la ufa fonga sa mo nei fiafi ia poto ale tau tai ai se la na tu yama ia fa ma lua tu voi le fai sala se ngane nei na fiafi el manatu male tanto numa o lo fina ngalo fa tamali ma lo fina ngalo fa le tu ia o le ama ngaloi sama tala nei fiafi ia mansem nei ia famia tu le tatou ainga tatou senga tupu mtamali fa tu mtaus ia fa pele la valoa ia o si tatou tunu la ke usiano la fa tu usum tu fa fine ile au pele ia male au fa tu uma ia le tu le fiafi ia tu fa so fu tu na tu suma I fa tonu na te fa I ua tua ia ma po kala me fiafi male nga fa lo pasta
tai lau sunga le taina le tinu ia le toi fasilia se leo e saunoa ia o le tatou misiona pe ia on talanoa tutelo taimi se tatou ainga ai o tatou manawa e tasi whautanga ia le tua ia iai lava le sasi taimi uma e fo taimi tautala ia le ilogo se ia le tua nau ta inga lava ina ia tatou maua le whami ia ai silisili ona maua se mea o ngā ia inai fisili e tapena ina mo i tatou ia ua lava le tatou whainga malanga umi o lo tatou whai malanga ai na ia saunia pea ma tapena ina i tatou malava aua foi tau te pole i tau komeni ia ile ai o le atua lava na te whamangalo i tatou taimi tatou te whale tonu ai ia le anganga na ia tatou maua le oli maua le fifia tatou pai whainga patasi ia ina ia matango fifo i le kolkalame mai se ia o le tautoinga o lo ia mo lo mamalu ina ia fa oli ina o ia fionga le li ia o se tala atu na me ta le usa no atu le tamaya le tini o fai fo i ma fonga o kolkalame nei ia a o toto ni ai le sunga ia fiu se ia o le aso male taimi ia mate toi tuai fo il kolkalame nei pe ato su mai sunga ia fiu ia le lava mate fa ngai na tu le no ia ona wo va se ma fo io fatali tato kolkalame ia fa tai le tu ia no va vai to yo lo maulunga pe alfa malolunga le tu so tato ainga tamam tina matu fa pe fo la fa na luenga tofia le tu ma lo sa ili ma lo fo tapena tai lau tau te talo ia o lo manuia aile au o nanga mai se o tino keriso tai lau tau lango ia i o lenga ma whaatonga uma ia mana tu aiso se au nanga o wase manuia o Samoa ia o le tala atu na tātou toi whilai fo le aso atai au ni ngalo ia toi tātou po kalame o bulbul maline fiafi tātou manai o le manawa o ngā luenga ia masi fo le tātou po kalame le fiafi ana nei tapena ina ele sunga whawhiangainga ia whamoana Montebelli ia all the way from Perth, Australia ia lea e mafuta mai fwela wauna le tua manu ia tele ia le tapinanga mo le whiawhiana nei mantua tamai a fiu lau tatalo o lo tuatuangia o ia nei vai aso atoa ia wafo inisi o tūlanga i tutono le ainga ia mea tau nei ma le tamai a le tinu ma te whaatofa atu nei vaenga o le aso le suafa ma malo tatou whaola Yesu Keriso soifua ma ia manuia.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.